ikaw mismo nakadungog, use first. Video dito sa kong friend. Hello, friend. And then, share. After that, you share. Bring them here. Mga bitaw, isa'y maka-question ka. Dugay naman ko dilo. Ano siya po ni grow? Wala niya ka na siya. Babago pa na siya. Si Ma'am Leia, oh. Unong palang kabuan, asset na. Because she's here every day. She keeps sharing the opportunity. And then, show. Giyahi. Kaya natin sinipalit ni mo. Pila man at tanan. Kuha ma'am, 5,000 tanan, SRP price. Wow, kauli ka, lipay kay ka. Yan ang utana siya. Asa din ang center ninyo, ma'am? Ay, layo among center. Amaw ba? Kung sa'yo number. Akadyut lang, mamutana sa mga i-text lang taka. Sunod, ma'am, asa yung dapit yung center? Naaldapit sa apas, pero lisod kay tutulong kay palikot-likot. To the left, to the right. In short, you don't want to tell her where's the center. Karon, kay nag-research man siya sa internet. Wow, di ara. Aroma College main office, Davao. Tawag. Good afternoon. Yes, ma'am. I'm from Cebu. I would like to know, asang business center? Our business center, ma'am, here is her number. 0919-321-2498. Look for Miss Alinette Malinaw. Toy, Bagting Gaypon. Ma'am, I am from, butang na to, I am from Talisay City. I would like to know asan yung business center. Here is the address, ma'am, pag-ani diri. Ma'am, di nga nakabalo sa ato ang aromatology from the internet. Nawakog ka sa iyang picture. Because he did not tell her the address. Pag-ingon, asa ka kadungog? Sa internet, ma'am. O tinuod, ma'am, here. Because he did not tell her. So, dili dapat ato gitsang iyahan. Show. Because for all you know, dili ta mo judge og tao. Na dili tao, ma'am, nga simple kaayo, ma'am. Simple, ang now, simple. Pero kuya ko ng simple kay pwedeng way pa brush, way pa himutan, way kaligo. Joke lang. Tultulan na to sila asa, paatinon na to sila sa Wednesday training, special training, paatinon na to sila, ato silang kuyugan, so they will be guided. And when that person grows, you will also grow as well. Okay? So, next. Kinsay nagdala sa ilang notebook ASI Culture? Tama? Okay? Tama? Sige ma'am, aso i-share. Naman ko tayo gitawag na ASI Culture. So, amo nang i-share, and then after that, we'll do our hands-on demo. In aromatology na atay ASI Culture. Unsa ng number 1? Be on time. Be on time. Alas 5, sa mga oras mo abot? Alas 7. 4:30. Yes! Sila sharing ni abot alauna sa hapon. Actually, naka-demo ni ganina og 5 kabok, 5 kabok, food scrub. Yes. Be on time. Mo ginay unang culture. Because, special, kuwan kay na, very precious ang time, di ba? We consider time is gold. And time equals money. So, kung nag-invest ka commitment, be on time. So, pasayloon na to ang karon, sunod mo ingkog alas 3 para mo abot yun mo kung alas 4. So, on time ta. Second culture. Isa'y nakakopya. Smile. Sige, ma'am. Ang salya, ma'am. 8, ma'am. Aromatology culture. Okay. See? Memorize ko. Smile.
Smile. Smile, though your heart is aching. Smile. Kabalo ba mo? O sa isulti ni Marlo pag recollection, if you invest smile, kung sa mo makuha, smile the world at you. May smile ka. Kailan mag-grocery ka. Ay, ana. Kung sa'yo mabalik sa'yo mo, di ba, smile? Oh. Pero kung smile, yan mo yun ang ba nabuang naman tingali na siya. O sige na mag-receive. Smile. Ano mo yung hi. Ako'y sige na nagyan siya sa 2nd Street. I don't know if you know her, but iyang sakinan BMW. I don't know her name, pero magkuyog yung classmate ni sa simbahan. Kung magsimba, magkita pag yung Miss Grocery. Hi ma'am, kita na sa yes. Kay sa sunod, ako naging siyang tagaan ng brochure. 3rd, excitement. Always have an excitement. Kaya pag mag-demo ka, yamin ka, ladies and gentlemen, morning ato ang facial scrub. Ay, ato ang facial scrub. Makahamis ni Sanaw. Ganahan ka maminaw, ma'am. Pero ikaw, you know, kaniya itong facial scrub, makapanindot ni Scooty. Makapapulak-pula Sanaw, makawas mga abog-abog. So, asa man kaganan maminaw. Ang siya. Dapat na excitement. Because in business, sa tinuod lang, only 5% ang technique. May kabusulti, may kay kamu pronounce, 5% ragid na. What matters is the excitement. 95%. Nakoy joke, tinuding na itabo, nag-demo, arong apology. Nagbazar sila dito sa CCIC, Cebu Convention, International Convention Center. Ma'am, nice kayo ato ang hair treatment, ma'am. Very harmful. Ipalitan siyang napo kabuo. Kaya wala may hinumdumi sa babay ang harmful, ang nahinumduman sa babay ang iyang excitement.